Me a kmal ungil sils el mer kau el omes er tia el program, me a lechub e ke orrenges er ngii. Again, a ngklek a Salvador Remoket. Ak ta er tirke el uldersii a ngklek el mlo remurt el mo er a special election el mo er a kingall er a Senate el mle bechachau. A sengkio a mla er ngii se er a July 11, 2023. Uchei er a dolemolem e dodersii a omengull me a odanges el mo er a Rubak el Dios. E dirrek el bo dekelii a tirka el traditional leaders er a beluu er a Belau, tirka el elected leaders, me a rechad er a kerrekeriil. A sengkio a mla mo merek, a rechad el rokui el mlo sengkio, a ngiltii a Mister Lentcer Basilius. A Senator-elect el Lentcer Basilius, a ta er a senator er ngak, e ta er a senator er kau. Ak mle call er ngii, congratulate er ngii, e silbedii el kmo, he has my full support. A ngar er ngii a bo lousbech er a urerel er a Senate, ak di phone call away from him. Ak dirrek el olengit er kid el rokui el chad er a Belau me dodak a rengud me a uldesued, e doluluuch el kirir a rechad er a Olbiil er a Kelulau el ngar er a House of Delegates me a blai er a Senate. Dirrek el doldars er a President er kid me a Vice President er kid me a remiu el rokui el ministers er a nglunguched, me a blai er a kerrekeriil, a Chief Justice Oldiais Ngiraikelau, me a rebek el judges me a rechad er a kerrekeriil. Aika kid el terir el di ngukl, aike el di ngililt el mo menguteling er kid a democracy government, e tirkang a ngelitl el oltirakl er a rungulel a Rubak el Dios. Me doluluuch el kirir, e dolengit a blessings me a wisdom el mo er tir me lolead er kid a rechad er a Belau. A sengkio a mlo merek, e ak kmal mereng a sulir tirka el rokui el rirurt, Lentcer Basilius, Kuei Pelloi, me a Kenosuke Suzuki. Er a mle budech el rurt, dimlak a negative campaign er a delongelam, bai mle ta er ngmam e remurt el mo er a ulebongel. E a le uaisei kid e ng mo merek a sengkio, kede kuk chelebangel er a next year el mo er ngii a klou el sengkio er kid er a November 2024. Me chelechang a chelecha el sils, e ak mereng a sulir a rechad er a Belau el rokui er a techall. E aki mle house to house, oldars a sain er a bkul a rael, e mle campaign er a eko er kau er a keskelel a beluu er a Belau. E sel ki mo mereng a sulem er ngii a kmo, dimlak bo mongisngul, dimlak bo melekoi a mekngit el tekoi el kiram, e di dilu a ungil tekoi, me aki mereng a sulem el kirel sei. E ngak er chelecha el sils a declare el kmo ak mo remurt el mo er a Senate er a 2024. Me ak olengit er a support er kau er a next general election er a 2024. A dam e ikang, a Dios a omekngeltengat er kid el rokui me a beluad er a beluu er a Belau. Sulang.